Faatalofa atu Samoa i lenei taeao, aemaise o lenei aso fou. Faamalo le folau, malo le taupati, malo le lagi e mama. Omaia se i o tatou tapuai atu i le Atua. E lelei ona vivii atu i le Alii, ma ia fai pesega i lou suafa le silisili ese. Ia tau atu i le taeao lou alofa, ia tau atu foi i le po lou faamaoni. Tatou tatalo mo le Agaga Paia. Le Atua Tolutasi Paia e, Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Ua i ai lou atunuu i lenei taeao fou i le olioli aua ua e faaola ia te i matou. Maua lenei aso, ia viia lou agalelei Tama. Ae matou te le mafaia lava o se mea e tasi ua matou pulunaunauina lou Agaga Paia ina ia afio mai. Tatou tapuai faatasi ma oe. Matou te faia ai lenei tapuaiga i le ava ma le migao, aemaise o le agaga ma le faamaoni. Faatumu lo matou gaogaoii, a ia foi atu lou viiga ma tumau ia te oe. Ona o le suafa o Iesu o matou valaau ai. Amene. O le faitauina o le Tusi Paia, maua o le tatou Tusi Faitau, mai le Tusi o Evagelia a Mataio. Mataio lona mataupu e 28, amata o le faitau mai le fuaiupu e 16, seia fagata mai le 20. Mataio e 28, amata o le faitau i le fuaiupu e 16, seia faapau mai le toe fuaiupu. O le a ou faitauina. Faafofoga maia, o nisi o Afioga Paia a lo tatou Atua. Ona o atu ai lea o le ausoo e 11 i Kalilaia, i le mauga na poloai atu ai Iesu ia te i latou. Ua latou iloa o ia, na latou ifo mai ai lea ia te ia, a ua masalosalo nisi. Ona maliu ane ai lea o Iesu, ua fetalai atu ia te i latou, Ua tuuina mai ia te au le pule uma lava i le lagi ma le lalolagi. O lenei, ia outou o atu e fai nuu uma lava ma soo, ma papatiso atu ia te i latou i le suafa o le Tama, ma le Atalii, ma le Agaga Paia. Ia outou aoao atu ia te i latou ia tausi mea uma ua ou fai atu ai ia te outou. Faauta foi, ou te ia te outou i aso uma lava, e oo lava le gataaga o le lalolagi. Faamanuia tele mai le Atua e ala i le tatou faitau, i le faitauina o Lana Afioga Paia ma ua tatou faalogologo i lenei taeao. Ma ia tumau atu pea ia te Ia Lona lava viiga, nei o aso uma e faavavau. Amene. O le lauga a le Suafa o le Tama, le Alo ma le Agaga Sa. Maua le tatou matua i le tusi sa faitauina. Mataio lona mataupu e 28, a lona matua e maua mai le fuaiupu e 19 ma le 20. O le manatu autu o lenei aso, e faapea, ua faaaogaina le tusi o le auleoleo. Manatu autu e faapea, e i ai le Atua ma i tatou i aso uma lava. E i ai le Atua ma i tatou i aso uma lava. O lea ua sina le galu ma ua api le uli. Ua lata le taulamea e pei o le upu o le atunuu. Ua toe o se aga ona oo lea o le sa o le Alii Faaola i lona Malo e faavavau. Peitai, e le mafai ona see ese le sa se i to mai lana faamanuia, lana faamanuia. Lea ua maea le taualuga o lana misiona na aumai ai e lona Tama i le lalolagi e faaolaina tagata uma mo le Malo o le Atua. O le feau tautele na afio mai ai Iesu, o le faaolataga. Ua toe nei ona ao faaloaloa i luga o le ausoo, ma lana mavaega e pei ona mavae ai nai le mauga i Kalilaia. O lana faatonuga mulimuli, ia po o le aotelega lea o le faamoemoega o Iesu ina ia afio ai i le lagi. Ia outou o atu e fai nuu malava ma soo, ma papatiso atu ia te i latou i le suafa o le Tama, ma le Atalii, ma le Agaga Paia. Ma ia outou aoao atu ia te i latou ia tausi mea uma ua ou fai atu ai ia te outou. O le feau, ia fai nuu malava ma soo. O lona uiga, o le feau o le faaolataga. Ia faaolaina ai le lalolagi uma iā Keriso. Ia aua e te faailoga tagata, ma e te alofa faapito ma faaituau. O le faamoemoe o le Atua, ia lelei o ia ma tagata uma. Sa toso le pa i le galuega a Iesu ma na o tagata Iutaia lava sa le i taulia ai nuu ese. Peitai, o le feau ua fetalai ai Iesu, ua tatala ai le avanoa mo le lalolagi atoa. E le o faapea mai Iesu, e ave le talalelei i nuu uma. Leai. Ia fai nuu uma lava ma soo. O lona uiga, o tagata uma ia fai ma soo, e taua uma i le Alii. O le saunoaga faamavae lenei a Iesu, ona tapunia ai lea o le tala iā Iesu. E taua lenei saunoaga mulimuli o le feau tautele. Tusa ai ma le faamatalaga a Mataio, o le finagalo o Iesu, ia toe foi lava i Kalilaia le ausoo, e feiloai ai ma Iesu. O Kalilaia na amata ai le galuega. Kalilaia foi e faamaea ai le galuega. Fai mai le tala, na iloa e le ausoo o Iesu ona ifo lea ia te ia. O i ina lava na amata ai le ola talitonu o le ausoo i le Alii Toetu. Peitai, na i ai lava le masalosaloga o nisi. Pei ona aumai lea masalosalo le lagona o le tei ma le ofo i galuega mamana a le Atua, lea ua vaai tino i ai i vavega na faia e le Alii o Iesu. Fai mai le autu o mafaufauga o lenei aso, e i ai le Atua ma i tatou i aso uma. O le faamanuia e aveese ai le fefe ma le palaai, e faatupu malosi ai le faatuatua o le ausoo fefe ma lana toe manavaga, na manava ai pugaiso o le ausoo fefe ma taliga ua tutuli. Ou te ia te outou i aso uma lava, e oo i le gataaga o le lalolagi. Ioe, o le Atua auai, ma lotolotoi i totonu o feau ma galuega o le kerisiano, aemaise o galuega talai. I le fuaiupu e 18, pei ona faitauina fai mai, ua tuuina mai ia te au le pule uma. O le soifuaga atoa o Iesu, na matele lava i le ola faale-tagata. Sa ia faamalolo mai, ma na ia folafola atu le olaga lelei e ao ona ola ai tagata. Na ia lagona le tiga, ae na faamalosi lava ina ia tini le faamoemoe. O le pule aoao la O le meaalofa mai le Atua, na iu ai lana galuega. Lea la ua faaali atu le ausoo, e fai fua le galuega, pe a leai le pule lea mai le Alii o Iesu Keriso, e faatino ai le galuega ma le feau. Ioe, e maua e le ausoo le malolosi pe a faamoemoe i le pule a Iesu, ae le o sana ia lava pule. O le faamoemoe lea o le Atua, ia galulue faatasi mea uma e lelei ai ona tagata uma. Ioe, o se taualuga talafeagai ma se saunoaga aupito mafanafana lea a le Alii i le Tusi Paia atoa. O lana mavaega sili lea mo i tatou uma. Ou te ia te outou i aso uma, e oo i le gataaga o le lalolagi. O le suafa o Iesu i le mataupu muamua, fuaiupu e 23 i lenei foi Evagelia, o Emanuelu. O lona uiga, ua ia te i tatou le Atua. Lea ua toe faaiu ai le mavaega a Iesu. O le Atua na afio mai i le fale o manu, ma o tatou ola faatasi. O le Atua lava lea e le tea ese mai i tatou e oo i le faavavau. O le mea lea, ia tatou loto tetele ma onosai i le galuega a le Atua, e faatino Lona finagalo alofa. Avea i tatou ma soo e galulue ma tauivi. Samoa e, o lea foi se faamanatu ma se fagufagu mai a le talalelei mo i tatou i lenei taeao, i le taumate, le tele o faafitauli ma faigata sa tatou ui mai ai i lenei tausaga. O faigata e tauau ina muta ai lo tatou faamoemoe, ma uma ai le ola fia galue, ma oo ai lava ina tatou sosola ese i luma o le Atua. Peitai, e le o puaoa lava le silafaga a le Atua i mea tatou te agai i ai. O Ia o le Atua auai, o le Atua tatou te maua i so o se nofoaga, e maua i lou aiga, e te maua i lou fale faigaluega, o lau galuega, o lau ekalesia aemaise o lou nuu. O le Atua foi e te maua i taimi e moomia ai le fesoasoani, maluluti tiga ma faigata o le olaga nei. Talitonu, o lo o silafia e le Atua lo outou soifua tautua i Lana feau ma Lana galuega. O lau faigataulaga ma lou afu pau ma lou afu sisina, o lou tamaoaiga ua faamaumau ona o le talalelei, e le o lilo lava i le silafaga a le Atua. Po o fea lava e oo i ai lo tatou ola, pei o upu a le fai Salamo, pe ou te alu ae i le lagi, pe fofola lou fala i Seoli faauta, e i ai lava le Atua. Faamalo le galulue, faafetai le faitaulaga, faafetai le alofa i le Atua ma Lana galuega. O lea ua tulata le vaivaa. Ua faaifo foi lo tatou savaliga mo lenei tausaga e ala i feau ma galuega, tiute ma faiva. Samoa e, ave lou ola ia aoga, faauma lou fefe, tuuese le palaai, lea ua fetalai Iesu. Ou te ia te outou i aso uma lava e oo i le gataaga o le lalolagi. Ia ia te i tatou lagona ma talitonu o lo o lotolotoi o Ia i o tatou, ia te i tatou. Ia pupula o tatou mata faaleagaga i le tele o vavega ua Ia faia, ma faatupu tele ai lo tatou talitonu ma le faatuatua, ma ia faaauupegaina pea i tatou i le molimau i le Atua auai mai. O le Atua lava ia saunia le ala e fesootai ai le tagata e ala i le soifua atoatoa o Iesu Keriso lona Alo pele na ofoina mai. O lona maliu foi ma lona toe tu manumalo mai le oti ma le tuugamau, ua maua ai lo tatou avanoa i le nofoaga sili, le ola e faavavau. pe a tatou tumau ma le faatuatua i Lana faaolataga. Tumau atu pea ia te Ia Lona lava viiga, nei o aso uma e oo i le faavavau, e faavavau lava. Amene. O le a tatou pese, Aufaipese o le Falelua i Vailiutai ma Faleatiu. O a tatou talosaga, tatou ifo ma tatalo i le Atua. E paia, e paia, e paia silisili ese lava oe le Alii le Atua o Sapaota. Ua ua tala mai le lagi lou mamalu, ua faaalia foi le vanimonimo o galuega mamana o ou aao. O le Atua oe e soifua pea, lava pea e oo i le faavavau. Le ala lea ua alafai mai ai Samoa i fanuga lelei i lenei aso fou, E faaopoopo i aso faitauina o lo matou ola ma le malosi. Ua e lagaina lau fanau a o matou moe ma malolo i le pogisa o le ata o faigata ma puapuaga. Faafetai tele lava Tama. Faafetai leoleo mai, puipui mai ia i matou, aemaise o lau tausiga alofa ia Samoa lou atunuu. Ua saogalemu ma filemu, aemaise o le manuia mai ia te oe, lo matou tofi mai ia te oe Tama o Samoa, ua manuia ona laufanua o eleele, o le gataifale ma le sami, aemaise o lona siosiomaga. Faafetai tele lava ua manuia lou atunuu. E afua mai mauga tetele seia oo lava i mauga iti. Taitai o lou atunuu aemaise taitai o Ekalesia Kerisiano uma. Faafetai tele lava le Atua. Lau Tusi Paia foi ona matou faitau ai, ua maua ai le malosi faasili i meaai faaleagaga. Faafetai tele aoao ma faatonu ai matou i le amiotonu o lau afio. Sili le Agaga Paia, matou te lagona ai le mafanafana ona o le pai mai o lou Agaga Paia. E a le taulaga na saunia e lou Alo Iesu Keriso, o le olioli lava lea o le tagata kerisiano, ona o le taulaga e tasi ae afe mo le lalolagi atoa. Tumau ia te oe lou lava viiga, nei o aso uma e faavavau. Paga lava lea, le Atua lo matou Tama. O oe o le Atua e sao ou ala, tonu au faamasinoga. E te silafia nei ma e lua. E te silafia uma agasala ma sese a Samoa. Ua se toa ma oe i lou alofa faapalepale mai. Alofa i lou atunuu, aua ua na ona taulagi e faavae ia te oe, a ua le atagia ai i o matou tagata lou lava alofa mai. Ma lau afio ua matou, o matou tagata e le mamā, e fia lelei, aemaise o le fia iloa ma le fia tautaua, ia aoga le maliu o Iesu Keriso lou Alo pele, ina ia magalo ma mamā ai Samoa uma. Ma ia matou mautinoa le auai pea o le Atua mai matou i taimi uma o lo matou ola. Tama alofa e, faamanuia Samoa i ona feau ma lavasiga ma galuega o lenei aso. O nai o matou matua ua pulapula lagoto le soifua ma le ola, ua ula le ula, tapuaia faiva o lou atunuu. Faamanuia, faamanuia nai a matou fanau i aoaoga, i le o atu ma le foi mai. Ia e faamanuia foi o lou atunuu, feau ma tiute ma faiva e masani ai Samoa, ma ia e lotolotoi ma auai tonu ma faaiuga fai o lou atunuu, e aua se manuia o ni tagata. A o le manuia ma le filemu o oe le Atua lo matou Tama, le alofa silisili ese o Iesu Keriso lo matou Alii ma lo matou Faaola, le mafutaga e le mavae ma oe Agaga Paia, ia i luga lea o lau fanau i le lalolagi atoa, aemaise o lou atunuu o Samoa, nei seia oo i le faavavau, faavavau lava. Amene.